Manúic ókkole nomás fori baade, foron nomás fori baade, becadiya maincé át de nomás fori salam firi baade, matár mazé át diyóre, engori, engori át tuliyóre, ki kessú hoitó sá. Yián córiyotor mazé ki jaiz asé nái? Yián tar dóile ekka zani dibar libe, zani dibar libe dóro diya. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز حاضران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar kúlasa óiye de, salam firanor baade baaz musolli ókkol dehá za de matár uottún hát di ki hodin forer. Hál yián mocru córiyotor mazé náki no? Yián ki jaiz náki jaiz no? Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé né, sáhaba keramore goijjé né? Tañí onorár muúntun añár bái sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de ki, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádis corifor mazé hoódde ki, "بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله." Rukun sáni nomás kodiyan? Islamor fañssúa thuni, fañssúa rukunor bútore dui nombor rukun óilde ki nomás. Tóile أعظم العبادات, أفضل العبادات óilde ki, وأهم العبادات óilde ki الصلاة. Nomás ibá foroz, ze tará, ze maiyafuain ók, morotfuain ók, balek óiye de yián túi loi mout foijjonto nomás hílal gorí no fare. Nomás ibá إلا لعذر شرعي. لعذر شرعي mani diyan uzor, ekkán óilde ki gúm giyé, thaim giyé goi hoi no fare. Ar ekkán óilde ki foóra felaiyé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها. E diyan uzor sára ar honó uzor nái. Honikiyá tiyai no farer, niyórat foribá, niyóri no farer, boiçát foribá, boiçái no farer, neçi foribá, neçiyór fori no farer, icára gorí gorí gorí. Kolobe kolobe. Tar bade nomás maf nái. Endilla ekkán nomás. Yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Jibrile nomásore fát fát gorí cíkaiyé. Engori foijjó, engori foijjó, tiyaiba kengori, tokbiratul ula hondilla, rukur mazé ki hoiba, rukuttú kengori uçiba, yá ki foriba, sójidar mazé ki foriba, en bekkín fát fát cíkaiyé Jibrile Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Sóhi hádisor dara sabit. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Añí zeéngori nomás forir, éngori foro. Motolob yián. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomásor mazé, koulot, feelor mazé, endilla ekkán sabit nái de, nomás salam firanor baade matár mazé át diyóre kissú kissú foro hoódde yá, endilla honó sabit nái. Rosul sallallahu alaihi wasallamor koulor dara sabit nái, feelor dara sabit nái. Sáhaba keramor koul feelor dara sabit nái. Añí acá gorí aimmaye arba ítara yó honikka no goré. Kiyólla hádisor mazé nái de. Ze sis hádisor mazé nái, Kuranot nái, yián ezafa gorí gorí aimma ókkole kiyólla goríbo só? Honó buzurg ókkole, fissá buzurg ókkole, ítarar ijtihadi ham óit fare, kintu yián endilla gorí zodi noiya gorí noiya lagiyé de óile córiyotor mazé nái, hádisor mazé nái de endilla ekkán sis, yián bedator mazé camil ói zaibo goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." العياذ بالله. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, añár córiyotor mazé nái de endilla ekkán sis baráiyore zodi honikka goijjé de óile, hóde yián mordud, yián bedator mazé camil óibo. Aró hádis córifor mazé hoór Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن أحسن الحديث كتاب الله. إن أحسن الحديث كتاب الله. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم." No buzó hotá? Tóile وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية: وكل ضلالة في النار. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Hádis wadeh, muttafaq alaih hádis. Hádis córif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, duniyar mazé zeduggín ahádis asé, kitab asé, musannaf ókkole tosnif goijjé, on goijjé, zedún ahádis asé, sobse ahsan hádis óilde Kitabullah. Wa khairul hadi, zedún torika ókkol asé, rasta ókkol asé, zedún din ókkol asé, bekkúnottu sobse khair óilde ki? Hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rosul sallallahu alaihi wasallam or torika. Wa sharrul umuri muhdathatuha. Duniyar mazé zedún cór asé, er bútore sobse hóraf ciz óilde ki? Muhdathat, beda. Noya noya ciz neelon. Córiyotor mazé nai de endilla. Wa kullu muhdathatin bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah. Wa kullu dalalatin fin nar. Al iyadhu billah ya ikhwan. Duniyar mazé noya gorí ciz neelon córiyotor mazé nai de. Yíanottún aró hóraf ciz duniyar mazé ar kissú nai. Nomazor mazé matár uottú hát don salam firai baade, yián honó zagar mazé kuno hane nai, honó habas farar mazé nai. Bolke salam firai baade tinbar hoiba de ki, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram." Tar baade asé mane, kalimatut tauhid asé, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foriba, tar baade zin zin azkarus salat asé, in foriba. Faille Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik bec gorí foriba. Faille de asé, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu. Beca beci adiya ókkol asé. In bekkún foriba. Honó haraj nai. Zin azkar masnuna zin asé ba'da salat in foriba. Buijjó né ki hoiyí? Te etolla bóli ar Ayatul Kursi foriba. Yián mocru nomazor baade. Toi faille ma bafolla dua goriba. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Thaim táile. Okton fa okton hámaha nomazor baade buli hono corot nai. Ze hono thaimot ma bafolla dua goriba. Etolla nekkar fuain rakí zon duniyar maze ma bafolla buli riyattún ar bála ciz ar kissú no fare. Ítara okton fa okton ma bafolla dua goribo, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ma bafore no búliba, ze hono duat. Etolla matár uottú hát diyóre kissú fore fore diyóre hono córiyotor maze asol nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Toi yián din dormolla tuáñra goró, sodka zahat goró, en goró, en goró. Bari borkot óibo. Din dormo táile de asé duniyai táibo, din dormo no táile duniyai no táibo. Endilla endilla hoiyóre maincótte 10 tiya, 5 tiya, 2 tiya loi zargói. Toi buzí faijjó niya? Toi yián ki nobiye goijjé, yián ki nobi nisottú zin manúic accíl, sáhaba keram ókkol zedún. Añár báiyor sualor juwab, e mosala yiánor maze añár báiye hoódde ki Kuran ar hádisor dolil diyóre hoibólla hoór, madaris Islamiyar torfottún mondub ókkol bibinno decor maze zai sañda tulon, ítarare sañda don. Iín ki Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, sáhaba keram ókkole goijjé, Hulafaye Rashidine goijjé, toi báiye de asé giya tuáñr, Cáne Nuzul. Toi añí acá gorír, añár báiye Cáne Nuzul hoóde íba ki buli thaijjé hoóde hone hoibó? Cáne Nuzul hoóde iín ki buli thaijjé buzí de no fari añí. Náki hon moulovi sábottún waásot fúinno, ba yáto háttú fúinno, ba yáto eçé tofsire Kuranor maze, doros ókkolar maze eçé ustad ókkole boyan goijjé de ín fúinno. Añí to buzí no farir. Cáne Nuzul íba, Cáne Nuzul mani wakeyaর torof icára. Masalan, Kuran Córif íba hár mutaalleka nazil óiye, hádis íba hár mutaalleka hoó giyé, ínore Cáne Nuzul buli hoó. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze ya e cókole zendilla modorosa asé, ki modorosa accíl niki? Modorosa hoóde iín ette Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé accíl né? Hulafaye Rashidinor zomanar mazé accíl né? Tabein, tabe tabeinor zomanar mazé accíl né? No accíl to. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomazor baade mosjidot, gastala, endilla córiyotor hotábattá hoitó. Tar baade asé Kuran Córif nazil óile dhahaitó, tuáñra bekkúne házir ó, aijja noiya ayat nazil óiye, en hoiyére boyan goittó. Endilla no accíl. Endilla modorasar cék óile no accíl to. Gura fuain ókkol modorasat dogon diya anon goi, azinna yani beinna sare modorasat za azinna aiyér, endilla to no. Te iín táito buli ó, ta asé hádisor mazé táito, Kuranor mazé táito. Zettó iín nái, one Kuranor dolil tuáñr, hádisor dolil tuáñr, hádis hottú. Ettá zomanar mazé modorasat dono accíl. Iín ulama ókkole zomanar gordice, zomanar halotor uore, oudar uore modorasa zorurot óiye de tolla modorasa ókkol baindé de, iín ulama ókkolor ijtihadi. Yián, yani, zodi córiyotor torfóttu zodi mane nái de óile, yián najaiz de hono no. Córiyotor torfóttun Kuran hádisor mazé yián mana, en zodi táito, e surotor mazé yián jaiz no óito. Modorasa, dhoóñr dhoóñr iskul, iunivarsiti, kiyá? Hámaha, yani, talim cíka forer. Eddur foijjonto dolil asé. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Endilla modorasa wagairar mazé taawun goron, modot goron, fua sua modorasar mazé fonná forer, ítara dini cíkka don, ítarar dara din baki rakíbo, córiyotor ahkam ókkol boyan goríbo, boro boro mufti ókkol uçíbo, muhaddis ókkol uçíbo, mufassir ókkol uçíbo, tará dinor hefazot goríbo, dinor hotábattá hoibo. Iín no asé, تعاونوا على البر والتقوى. Endilla hádis córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه، طلب العلم فريضة." E ahadis iínore one muntu di modorasa yiánor bicí zorurot. Fuaindor cíkka cíkki dor. Onoralla buli asan yián. Yián to onorar hédmot goredde na. Onorar fuain suaindor, onorar nati futir. Etebare ítara onorar torfóttu zette ehsan gorer, modot gorer, onoralla suzuk subida gorí diye modorasa bañdí. To onorar fuain ókkole fonná foror, tóile ítarar tonhá zorurot, ítarattú fuain suain asé, ene belac tará keéngori ham goríbo? Ítara thaim fas goredde né? Biyane sóore, zeéñtte gónta baijjé iskulot, yián tuite loiyóre, modorasa cúti ó foijjonto, e ustad ókkol de fuaindor fisé, ítarar cíkka der, adob der, talim der, nomaz keéngori forer, iín cíkar, Kuran Córifor tosíhi Kuran, hádis cíkar, kiyal goijjó né ki hoiyé? Te iín bekkún onorar hédmot goredde na ítara. Te ei hísafe ítara thaim fas goredde, thaimor mukabela ítarattún tonhá lager, beton lager, fuain suaindor, etim fuain ókkol asé, ítarar hána hába forer, fuain suaindor hána hába forer, iín hoçé faibo onora no dile? Etolla تعاونوا على البر والتقوى. Onor Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjíl né, sahaba keram ókkole goijjíl né, ítarar zomanar mazé modorasa uddá no accíl. Iín onorar hájotolla buli ítara baindé de ulama ókkole. Iín onorar hédmot goríbolla. Tóile onora ek tiya dui tiya no dile, te ítara modorasa keéngori rakíbo? Endilla sual ókkol iín bicí belainna sual ze, ar bái. Iín belainna sual iín. Iín añárar onora demak hái felor. Azza tazza sual goríyore. Allah taala añára bekkúnore Allah taala hefazot gorouk. Añí hono onore hoidde no, bekkúnore mikká saiyore hoidde bái. Almuhim, endilla sanda goittó gele ítarare saiyore zodi, zibá sanda goittó giyé mondub, íba zodi amanotdar óiye dóre, ítarar marfote thiañ di farar, otoba íba iye ze modorasalla sanda goittó giyé, ehón zomanar mazé one tour befar. One bikacot diyore zinti faro inti. Yani Amerikattu foijjonto, Londonottu foijjonto, one Malaysiattu foijjonto, 1 góntar bútore thiañ fai zargói. One modorasa zodi sinot dóre, modorasar keciyaror nombor loi, muhtomor nombor loi, endilla sodor modorasar nombor loi, ze modorasa one sino, ítarar nombor loi, one bikacor mazé thiañ foóñsai de modorasat. Zodi mondub ore de biccác óiye de óile. Óile mondub ore de. Hono osubida nai. Mondub zodi amanotdar no de óile, yián ór hotá. Ete amanotdar zodi no dóri fare, kiyólla diba sún? Zodi cúba lad dóre. E mosjid madrasa baindé de añára tuáñralla. Te añára zodi ítarare modot no goille, saájjo no goille, madrasa keéngori baki rakíbo ítara? Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.